I ni'n parhau i'r Pencampwriaethau. Maen nhw'n dod fel trenau yma beth. Odyn ma nhw. Bysi. Y Cysig a'r Ebolesi, yr adran B, sydd yn cael ei feirniadu ar hyn o bryd yn y Pencampwriaeth, gyda Geraint Thomas, Brydfa Telynau. Ac un beth sy'n amlwg beth, gyda ymateb yr rheini sydd yn ennill fan hyn, a glywon ni rywun gynnau yn gweud, ti'n meddwl, bod nhw wastad yn rhoi gwen ar eu wynebau, y balchder a'r hapusrwydd mae rhywun yn gael o rhoi cymaint mewn a gweld beth ti'n cael nôl. Ie, fi'n credu, mae hwnna'n rhan o fe, cael beth chi'n gael nôl, ac eto mae rai chi jyst fod yn hapus gyda beth chi'n dod a beth chi'n mynd gyda gyda fe, achos gall pawb ddim gael ei ddwrnod bob dydd. Mae pawb yn cael ei drod ond ddim bob tro. Felly mae rai bod yn hapus gyda beth chi'n gael a bod chi'n gwneud jobyn dechrau a wedyn mynd gyda beth chi'n moyn mynd gyda. Trach na hongian popeth ar bynnag safle chi'n bennu yn diwedd. A'r gwaith tîm pan mae gymaint o elfennau yn dod tuag at paratoi a magu a'r teulu estynedig sydd yn aml iawn yn rhan o bethau. Ie. Mae lot fawr yn mynd mewn, mae lot o elfennau gwahanol, lot o bobl gwahanol yn dod â elfennau gwahanol fyd mewn i gael rhywbeth sy'n ennill yn y cylch. Hyd yn oed os maen nhw wedi bod yn cario'r clwtyn tu ôl chi, wrth bod chi'n lawer at y cylch fel. Pob peth yn bwysig. Odi ma fe. Pob un manylun. Ie. Felly dy'r Pencampwriaeth yma, Geraint Thomas fyny, yn cael... Stephen Howard fyny. Stephen Howard. I ni'n mynd o un ar llall. Odi. Mor gloi. Odi, mae'n anodd cael o lan yn dwe. Lwcus bod ti yma, Beth. O. Stephen Howard yn beirniadu'r Pencampwriaeth yn rhan ogleddol y prif gylch. I'r Cysig a'r Ebolesi. A mae yna benderfyniad gyda ni yn barod. Oes mae yna. Dim wared y Stephen. Na. Mae fe di, fi'n credu bod e'n gwybod beth mae fe moyn a mae fe di mynd ar ei ole. A Richard Miller sydd yn arwen heniarth Mŵna Mia i'r Pencampwriaeth. Siw fydd e'n hapus, oedd e'n beirniadu llynedd a nawr mae'n cael Pencampwriaeth leni. Na chi ddyn hapus. Ardderchog. Ac yn fod yn hefyd iawn yn diosgu gap. Odi, bwysig. Wrth dderbyn y wobr gynta. Richard Miller di cael trydydd o. Do, mae wedi cael, a wedyn mae wedi cael dipyn o llwyddiant bore yma, wedi ennill dosbarth y Cysig gyda heniaeth Arietta. Os fi'n iawn, falle, gawn ni weld, fi'n credu, taw hi sy'n gwato tu ôl yr stiwardiad fyna wedi cael y gil wobr fyd, felly o bosib mae fe'n ddyn hapus iawn. Ydy, a heniaeth wedi cael cynta ddo fyd, gyda Mirion. Do. A dyna'r gil? Dyna'r gil. Wobr, fi'n credu. Ie, yn mynd ar gil wobr, heniarth Arietta. O'n i'n iawn. Ti'n spot on. O, fydd Richard Miller a Mirion Davies yn faes hapus iawn yn mynd gyda fi'n credu, fydda nhw. Bydd Glan y Fferi'n bownso yno. Bydd. Na lle mae'r disgo fod, fi'n credu. Property of R.L.D.M. Miller and Davies with Kenya Moon Amia. Felly llongyfarchiadau mawr, many congratulations. She was the 3-year-old filly. Beth, fi'n credu, mae'n bwysig bod ni'n cymryd pethau'n ganiataol yn dyn ni. I ni wedi bod yn eistedd fan hyn drwy'r wythnos yn cael dod mewn i'r eisteddle a'r seddi fan hyn yn gweld y cynnyrch bendigedig o'n blaenau ni. I ni mor freintiedig yn gallu eistedd fan hyn gan gofio yr holl waith a cenedlaethau o waith sydd wedi bod mewn i'r creaduriad bendigedig sy'n o'n blaenau ni. Odi, mae yn fraint cael eistedd fan hyn, ond mae hefyd yn cofio bod i'n fraint cael bod yn y cylch fyd, achos mae lot o bobl fydde'n licio bod yna, a nhw am ba bynnag reswm y methu neu ddim yn barod i fynd. Felly mae'n fraint gwylio beth sy'n o'n blaenau ni, ond mae hefyd yn fraint bod yn rhan ohoni yn y cylch fi'n cael cofio yna.
Richard Miller. Yn gallu ymlacio chydig bach nawr. Odi. Unwaith gawn nhw'r llun nawr, fydde di ymlacio'n llwyr. Bydd. Mae angen cael y llun bwysig na. A gallu mwynhau'r eiliad. Ie. Yeah. Bwysig i ti. Gymryd ei gyd mewn. Odi. Uchelgais pob un sy'n cystadlu yn y prif gylch yw cael y cyfle i redeg o flaen yr eisteddle. Richard Miller yn diosg i gap ac yn dangos i ddiolchgarwch i bawb sydd fan hyn. Llongyfarchiadau i Heniarth Mwnamia yn ennill y Pencampwriaeth i'r Cesig a'r Ebolesi. Pencampwriaeth Benywaidd yn yr adran, but Richard Miller, what a show you guys are having. Tremendous show, tremendous. Really tough, really couldn't be more thrilled. Well, I mean, I've just introduced you as the champion, but of course you've taken the reserve champion spot as well, with Ashley leading from Australia. Couldn't get further away. No. How are you feeling with your experience? I'm absolutely chuffed. It's so amazing to be over here and showing in this hallowed ground. So yeah, fantastic. Can I just thank you as well for bringing the sun back with you? Because it wasn't that great yesterday, but the sun is now shining down on you, the Australian. Llongyfarchiadau mawr iawn I chi. Pob lwc yn y Pencampwriaeth ar ei benni gamp ar ddiwedd y dydd. Good luck with the championships that are to come. Da iawn chi. Thank you. 302, where any age with its own foe at front. So we congratulate